Mdzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Sunthirani ponyani kudzanja lamanja ndipo mupha zambiri. Ambuye asanatipatse chipambano, Ambuye asanatipatse mtendere, Ambuye asanatipatse zosowa zathu, amatilola kuti tionetse kaye kupepukidwa kwathu, tionetse kaye kuperewedwa kwathu. Before he gives us success, he makes us to discover our emptiness. Lero Lachisanu la Mulungu woyamba wa nyengo ya Pasaka, Ambuye Yesu afuna ationetse kuti popanda yeyo sitingathe kupanga china chilichonse. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi, mutu wa 4 ndime ya 1 kulekeza 12. Palibenso dzina lina lopambana dzina la Mbuye wathu, dzina la Khristu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Ane Tsakalaka a bungwe la Divine Mercy kuchokera ku Our Lady of Africa Cathedral, Maula, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo tikupitiliza kusinkhasinkha Salimo namba 118. Lero akuti mwala umene amisiri omanga nyumba adawukana, omwewo udasanduka mwala wapangodya. Nkutheka pali zinthu zina zimene ife timaziona ngati zopepera, timaziona ngati zopanda ntchito, timaziona ngati mulibe kufunika kwake, timaona ngati mulibe mphamvu. Yet Jesus is saying these are the very same things that God would use to make us recover, to make us discover, to make us be created. Ndipo mawu athu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera, mutu wa 21 ndime ya 1 kulekeza 14. Iwo ataponyera kwakuya adapha nsomba zambirimbiri 153. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Petro ndi Yohane akulankhulabe ndi anthu aja, kudadza ansembe ena pamodzi ndi mkulu wa asilikali a ku nyumba ya Mulungu ndi Asaduki. Iwowa anali okwiya chifukwa chakuti atumwi awiriwo ankaphunzitsa anthu ndi kulalikira kuti popeza kuti Yesu adauka kwa akufa, ndiye kuti akufa adzaukanso. Tsono adawagwira, ndipo poti kunali kutada kale, adawayika ndende kufikira mmawa. Koma ambiri mwa anthu amene adamva mawu aja atumwi adakhulupirira. Chiwerengero cha okhulupirirayo chidakwanira ngati 5,000. Mmawa mwake atsogoleri a Ayuda, akulu awo ndiponso aphunzitsi amalamulo adasonkhana ku Yerusalemu. Kunalinso Anasi, mkulu wa ansembe onse, pamodzi ndi Kayafa, Yohane, Alexandro ndi ena onse akubanja kwa mkulu wa ansembe onse. Tsono adayimiritsa Petro ndi Yohane pakati pawo nawafunsa kuti, kodi zija mudachitazi mudazichita ndi mphamvu yanji, kaya mudazichita m'dzina la yani? Petro
atadzazidwa ndi Mzimu Woyera adayawayankha kuti, inu atsogoleri ndi akuluakulu muli apa, kodi mukutifunsa ife lero za ntchito yabwino imene idachitika pa munthu opunduka uja ndi kuchira kwake? Mudziwetu tsono inu nonse ndi Aisraeli ena onse kuti munthuyu akuyima wamoyo pamaso panu chifukwa cha mphamvu ya dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti, amene uja inu mudampachika pa mtanda, koma Mulungu adamuukitsa kwa akufa. Za Yesuyo mawu a Mulungu akuti, mwala umene inu amisiri omanga nyumba mudawukana, womwewo wasanduka mwala wapangodya wofunika koposa, ndipo palibe wina aliyense amene angathe kupulumutsa anthu, pakuti pa dziko lonse lapansi palibe dzina lina limene Mulungu adapatsa anthu kuti tipulumuke nalo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake Yesu adadzionetsanso kwa ophunzira ake ku nyanja ya Tiberias. Adadzionetsa motere: Simoni Petro, Thomas otchedwa Didimo, Natanieli ochokera ku mudzi wa Kana m'dera la Galileya, ndi kwa ana aja Zebedeyo, ndiponso ophunzira ena awiri anali pamodzi. Simoni Petro adawuza anzake kuti, ine ndikukasodza. Iwo adati, ifenso tipita nawo. Adanyamuka nakalowa mchombo. Koma usiku umenewo sadaphe kanthu. Kutacha Yesu adayimirira pa mtunda, komabe ophunzira aja sadanzindikire kuti ndi Yesu. Tsono iye adawafunsa kuti, kodi anzathu mwaphako kanthu ngati? Iwo adati, ayi ndithu tabwera chabe. Yesu adawuza kuti, ponyani khoka kudzanja lamanja la chombo mupha kanthu. Iwo adaponyadi ndipo sadathe kulikoka chifukwa cha kuchuluka kwa nsomba. Pamenepo ophunzira uja amene Yesu ankamkonda kwambiri adawuza Petro kuti, nda Ambuye. Pamene Simoni Petro adamva kuti nda Ambuye, adavala mkanjo wake chifukwa analata uvula, ndipo adadziponya m'nyanja. Koma ophunzira ena aja adadza ndi chombo ku mtunda akukoka khoka lodzadza ndi nsomba. Sanali kutali ndi mtunda, koma pafupi ngati mamita 90. Pamene adafika ku mtunda, adaonapo moto wamakala, pali nsomba ndiponso bredi. Yesu adawuza kuti, bwera nazoni nsomba zimene mwapha. Apo Simoni Petro adalowa mchombo muja nakokera khoka lija ku mtunda, lodzadza ndi nsomba zazikulu kwambiri 153. Ngakhale nsombazo zinali zochuluka chotero, khokalo silidang'ambike. Yesu adawuza kuti, bwerani mufunsule. Koma mwa ophunzirawo palibe ndi mmodzi yemwe amene adalimba mtima nkumufunsa kuti, ndinu yani? Pakuti adazindikira kuti ndi Ambuye. Yesu anadza natenga bredi nkuwapatsa. Adateronso ndi nsomba zija. Akankachitatu kuti Yesu aonekere ophunzira ake iye atauka kwa akufa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, pakati pathupa mavuto samalephera, mavuto sadzalephera, mavuto sakulephera. Akatigwera mavuto siyana-siyana, timapanga react somosiyana-siyana. Koma chachikulu chachidziwikire chimene tosefe timapanga react to, mmene timapangira mavuto akatigwera, kandi imfa, kandi kuchotsedwa ntchito, kandi utumiki sukuyenda, kandi maubale sakuyenda, kandi banja lisakuyenda, timafuna tibwerere pamene tidachokera. Timati kubwerera kuchisa. Tamvapo anthu m'mabanja amwe akunena kuti ndibwerera kwathu sindayambane ndi anthu, makolo anga alipo. Ngakhale makolo atamwalira timamva anthu amanena kuti anthu akwathu akandilandira, mtundu wanga sudatheretu. Ngakhale mtundu utatha amanena kuti
kumalawi kuno sindambane ndi anthu. The point is zinthu zikativuta timafuna tikayambireso. Mtima ufuna kuti ndikayambireso solakwitsayi because chimenecho ndiye chiyambi chatsopano. Aisraeli atakhalakhala ku kapolo idakwana nthawi yoti abwerere akayambirenso moyo yanjana ndi Mulungu. Komano kuopsa nkonena kuti ambiri zinthu zikathina, ambiri zinthu zikagwa, kandi kundale, kandi mutumiki, kandi mubanja, wherever we are, timafuna tiyambirenso opanda Ambuye. Izi ndi zimene tikuzona mu uthenga wabwino. Ophunziraja, we can understand them. There is nothing wrong with that. Koma adafuna akayambirenso popanda Ambuye. Remember, these were professional fishermen. Amadziwa kuti nsomba zakuti zimapezeka kwakuti. Nsomba zochuluka motere tingaziphe kwakuti. Nsomba za type tingazipeze kuti. Koma kuti adachenzera usiku wonse osaphapo kanthu. Why? They started their journey without the owner of all fish. Adayamba ulendo wawo popanda mlengi wa nsomba, mlengi wa nyanja, mlengi wa mphamvu, mlengi wa chipambano, mlengi wa mtendere. Nchifukwa yake in the end they were disappointed. Akuchokera kokhumudwitsidwa ndipo zimene afuna apange zikungonkira kukhala chikhumudwitso kwa iwo. Inu ndine ndi chimodzimodzi ngati tiyamba moyo wathu, kuyamba unsembe opanda Ambuye, kuyamba banja opanda Ambuye, kuyamba business opanda Ambuye, kuyamba ndale opanda Ambuye. Ngakhale zitaoneka kuti tikupambana, it's only a mirage. Zimangooneka ngati a mirage ndi muja pamakhalira pansewu patala. Kuti pamaoneka ngati pali madzi, utakafikapo pamaoneka kuti palibe madzi, madzi ali patsogolo. Kapena inu amene munadyetsapo ziweto, umaona kuti nsipo obiriwira uli apo, utakafika koma uli apo, utakafikapo koma uli apo, ukamabwerera nkuona kuti nsipo obiriwira wausiya. If success yathu ikuoneka ngati ndi success, koma mulibe Ambuye, ndizija timaona anthu ali ndi ndalama. Anthu ali ndi ndalama, ma accounts osiyana-siyana, ena ma dollars, ena ma rands, ena ma euros, mabanki kunja kolopete, ali ndi zima drug, ali ndi zima truck, ali ndi zigayo, ali ndi nyumba, ali ndi what have you. Koma in the end akungofuna beza mbiri, alibe mtendere. Anthu amene adayamba ulendo wawo, anthu amene adayamba ntchito yawo, anthu amene adayamba business yawo, anthu amene adayamba usembe wawo, anthu amene adayamba utumiki wawo popanda Ambuye. Jesus is saying, without me you are nothing. Koma notaona anophunzirawa, why is Jesus allowing them kuchezera usiku wonse asadabwere pakati pawo? Monga ndanenera poyamba, Mulungu asadatipatse chipambano, amafuna tizindikire kufoka kwathu. Nkutheka banja lanu mwalira nthawi yayitali, musembe mwanga ndalira nthawi yayitali. It's time now. The reason Lord is saying, turn to me and you see the wonders that I'll do in your life, in your marriage, in your priesthood, in your service, in your whatever you do in life. Mulungu asanatipatse chipambano, amafuna tuoneke kaye kupepera kwathu, tuoneke kaye kupanda mphamvu kwathu. Inu ndine yakwana nthawi yoti tincheukire. Ambuye amakhala ali pakati pathu, Ambuye ndi Emmanuel, Ambuye akutikodola kuti pachina chilichonse atsogole ndiye. Ndimakondwera ndi anthu aja amene amayika kandi nyumba mwawo, kandi galimoto mwawo, kandi shopu mwawo kuti Jesus, you are the head of this family. Jesus, you are the head of this business. Jesus, you are the shepherd of this ministry. Even in nyumba zina za nsembe timaona pa khomo la chitseko amayika mawu onena kuti Jesus is the shepherd of this house. Jesus is the protector of this house. Chimene Ambuye akutionetsa tsiku la lero chonena kuti in everything tiyambe kuyenda naye tisamusiye. Chachitatu chimene mawu a tsiku la lero akufuna atikumbutse kutilangiza ndi kutiphunzitsa nchonena kuti timudziwe kuti Ambuye ali nafe pakati pathu. We should enter into the conversation. Ubwino wake amapanga initiate ndiyeyo. Ife timangoyenera kuti titsegule mitima yathu. Chifukwa timabwereza mawu aja amapezeka pa Chivumbulutso 3 ndi 20. Ambuye akugogoda akufuna alowe m'mitima mwathu. Iye amene alokonzeka kumtsegulira, iye amalowa nkuyamba kuonetsamo zichitochito zake pokhala Mulungu. Today Jesus is knocking. Today Jesus is asking, open for me. You and I tikuvomera mwa mantha, tikuvomera mwa makani, tikuvomera mwa mwano kumtsegulira Ambuye Yesu. Ophunzirawa Jesus anapanga initiate, ndifuna ndikutsogolereni. Nde anapanga conversation, anayamba kukambirana, tiponyere kuti, aponyerani kumanjako, aponyere mtunda utali bwanji, taponyerani potere. Nkucheza kwawoko, ophunziro janka nkonda kwambiri Ambuye Yesu adazindikira kuti ndambuye. Two things. Enter into conversation with Jesus and realize
mawu a Ambuye kuti amamveka bwanji. Fa Satana nayenso amapanga initiate conversation. Ngoti conversation ya Satana imene amatilowetsa, macheza amene Satana amatilowetsa ndi macheza kuti tizikhala anthu odzikayikira, ndi macheza kuti tizikhala anthu amwano, ndi macheza kuti tikhale anthu atsankho, ndi macheza kuti tikhale anthu osalabadira za ena. Macheza Ambuye Yesu poyambirira amafuna ationetse kupepuka kwathu, kupanda mphamvu kwathu, kupanda nzeru kwathu. Amafuna ationetse nzeru za Mulungu zakuya. Nchifukwa ophunzira aja atazindikira kuti ndi mawu a Mulungu, Petro adathawa. Poyamba adatenga mkanjo wake nkulowa m'madzi. Mkanjo kuyimirira ntchito imene Mulungu adampatsa, mkanjo kuyimirira utumiki umene Mulungu adampatsa. Kenaka adalowa m'madzi kuyimirira ukadziyeretsa. Iwe ndayi nkutheka kuti mkanjo wathu tidavula mkanjo wathu kumowa, tidavula mkanjo wathu kumatama, tidavula mkanjo wathu kulesi, tidavula mkanjo wathu kumakhalidwe athu osiyana-siyana. Today Jesus is saying, tengani mkanjo wanu muvaleso, ndipo musanayambe ntchito lowani m'madzi mudziyeretse. Tili nawo madzi oyeretsa masiku ano. Sacrament la kulapa, sacrament la chiyanjano, sacrament limene limatilengaso mwatsopano. Atatero adazindikira kuti ndi Ambuye. Tikazindikira kuti ndi Ambuye timachita chani. Ophunzira aja adayamba kukoka lija koma adayitanirapo anzawo. Tikazindikira kuti business yathu muli Ambuye, tikazindikira kuti musembe wathu muli Ambuye, tikazindikira kuti mbanja lathu muli Ambuye, tikazindikira kuti moyo mwathu muli Ambuye, tikokera anthu ambiri kuti atithandize ntchito ya Ambuye. Ntchito ya Ambuye chipulumutso ndi nkhani yokokerana, ndi nkhani yothandizana, ndi nkhani yoperekezana. Ndipo kenaka Ambuye Yesu akuwauza kuti bwerani tsono mufwisule, bwerani tidye. Every day in the church, Jesus amapereka thupi ndi magazi yake kuti tizidya tizifwisula. Ambuye Yesu pa Pasaka yawo yotsiriza ija, pa phwando lotsiriza ija, sana aunze ophunzira aja kuti zikukhala ngati thupi langa, ichi chikuoneka ngati magazi yanga. He mentioned the bread, this is my body. He mentioned the wine, this is my blood. Every day in the church, Jesus amati kwayani idyani, kwayani idyani, kwayani idyani. Ambiri timachita ulesi kumalandira thupi lake. Kapena ife amene timalandira on a daily basis, timalandira mwina tisadalowe m'madzi ngati Petro, timalandira mwina mwinjiro wathu titauponyera kutali. Pa ubatizo pathu tidalandira zizindikiro zosiyana-siyana, tidalandira mchere kuti tikakometse dziko lapansi, tidalandira mchere to preserve our holiness, tidalandira chovala choyera kuti tizikhala inde ndife anthu tili nkulephera koma always we should dress holiness, tidalandira zipangizo zosiyana-siyana, kandulo kuti Ambuye ndi moni wathu. Tidzifunse kuti zipangizo zimene tidalandira pa ubatizo wathu ngakhale dabatizika tili ana zikugwira ntchito, zikutitsogolera, zikutikumbutsa Ambuye Yesu. Lero Ambuye akuti bwerani mufwisule. Mukamafwisula pitani ku business yanu zinthu zikakuyenderani, mukamafwisula pitani ku ndale kwanu zinthu zikakuyenderani. Nkutheka tu lero ndife anthu amwano tikufwisula tilibe chovala, tikufwisula tikunkana Ambuye, tikufwisula titabwera ndi nsomba zathu, sitikulolera kuti tidye nsomba zimene Ambuye akutipatsa. Tapemphe Ambuye tsiku la lero poyamba atizindikiritse kuti popanda Iye sitingathe kuchita kanthu. Kachiwiri atithandize kumamulandira tili ndi mitima yoyera, koma koposaposa tizizindikira kuti Ambuye akuyankhula nafe mu situation zathu. Tikhale a Yohane kwa ena owauza kuti ndi Ambuye inu ndi ine. Timanzindikira bwanji Yesu ndipo timamtumikira bwanji. Ambuye tithandizeni tsiku la lero kusankha ndi kumvera mawu anu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.